mutange imibiri yanyu. Imana nayo n'umuriro iraza ibe muri wowe, kandi nimara kuba muri wowe umuriro nta dobele mwainasi tangu na edomena atukuze mirere. Umuriro tuzigera uzima uri mu Imana muri wewe. Tibikunda ko umuriro wozima Imana iri muri wewe. Igicaniro kizahora cyatse kubera kuko Imana igize gute yicaye muri wewe. Mpamvu umuriro wazimye muri wowe, impamvu ituma tutakubona nk'umuriro nuko Imana itari muri wowe, nuko Imana yimuwe muri wowe. tikibamo Yaragiye. Amen. Naje kubabwira ngo musane kandi bicaniro cyane. Musamora mwenyegeje igicaniro kiza gihora cyane. Bene Aroni bamaze kubona ko umuriro wabazimanye kuko amakosa bari bakoze yo kujabura atukuza milele. Haleluya. Haleluya. Ngo baragenda basana amakara bashira mu gicaniro cyane. Imana irabigaye. Umuntu wagiye ku muriro wose umuriro azaberana. Itambera aza kunyura ukumva umwotsi kuramunukaho. Umuntu wicaye ku muriro neza, wicaye ku gicaniro neza, akota usumunyura yakunyura uguke ukabimenya ukumva umwotsi kuranuka kuri we. Baragasa umuriro.
Yesu abamugisha. Mpamvu mwamubikora gutya nuko umuriro watse, nuko umuriro wo ku gicaniro cyanyu watse. Amen. Amen. Sorote zibiri z'ibicaniro jewe nzi. Igicaniro ca mbere nakiboneye wacu muri Kongo. Yego. Amen. Amen. Abasaza barakizi, abantu bakuriye no mu bushasha nibo batabizi, k'abantu batuye iriya muri village nibo bazi ico gicaniro cyane. Amen. Hallelujah ba. Iriya muri gakondo. Amen. Amen. Ico gicaniro nagaza mbona bazana ivyatsi bibisi cyangwa se amen icyarire bakuye mu karuri inyana zakoreyeho. Amen. Bakabizana bakabitwika kugira ngo umwotsi amen Amen. wirukane amasazi n'imibu. Suko Cyane. cyo nico gicaniro n'ibibugu n'utundi dusimba nyine dushobora kugira inkanabi. Amen. Kandi bagicanaga siritu cyane iyo bagiye gukama cyangwa siginka ziri mu kibuga. Amen. Kugira ngo isazi itaza kumerera inkanabi bigatuma tutabona amata. Amen. Amen. Cyo nico gicaniro cya mbere jewe nabonye. Yego. Kandi namwe murakizi. Ntego yakijya gicaniro kwari ukugira ngo yirukane amasazi n'ibibugu n'utundi tubu n'utundi. Yego. Tere haleluya. Iyo niyo ntego yari yatagicaniro. Badata bagaza bacanira inka. Cyane. Amen. Hallelujah. Gicaniro cya kabiri ni gicaniro nasomye hano mu ijambo ry'Imana. Twanabisomye hano. Atukuze mirere. Amen. Gicaniro Imana yabwiye Mose iramubwira ngo iki gicaniro ugenda ubwire Aaron n'abahungu biwe iki gicaniro umuriro uzahore waka Tukazime. tukigere uzima. Habe na munota numwe. Yabaje bavuga ngo umuriro ngo tugasinzire. Yesu biravuga kandi ngo umuriro ngo tukazime. Cyane. Amen. Hallelujah. Nababwiye ngo gusinzira no kuzima biratandukanye. Yego. Atukuzo mirere. Amen. Keri wacu abakecuru bagaza bagira igishito bakagifunda mu muriro bakavuga ngo iki ngiki umuriro. Atukuzo mirere. Hallelujah. Tere haleluya. Haleluya. Bagaza bafata igishito bakagifunda mu ziko bakavuga ngo ahari iki gishito mu gitondo kiraduhereza umuriro. Cyane. Siko bagaza babigenza se bwaca mu gitondo. Amen. Bagaza bafata ivu bakacororosa Akavundika. bakakivundika. Cyane. Mana gumugisha. Barangiza mu gatondo bakagenda bagasesura ryavu bagasanga umuriro uri indani. Atukuza mirere. Amen. Imana ibwira Mose iramubwira ngo ubwire Aaron Yego. n'abahungu be umuriro ku gicaniro tugasinzire. Cyane. Hatukuza mirere. Hallelujah. Tugasinzire. Ngo buzobuca mu gatondo ngo bagire gute ngo bakureho ivu. Oh yeah. Oya. Zohore waka. Ngo uretse gusinzira gusa ngo ntukazime. Cyane. Kuzima nange murabyumva. Nukuvuga ngo nakwa gusinzira nti kuba gwari nukuja mu gatondo wabyuka wareba mu ziko ugasanga nta kintu. Hari mwivu gusa. Hari mwivu gusa ryonyine gusa. Cyane. Amen. Hallelujah baba. Muri ku gicaniro habe n'umunsi numwe tukigero gira gute Tukazime. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Atukuzo milele. Wa milele. Turi kumwe. Cyane. Umuriro ku gicaniro uhore waka Cyane. tukazime. Yego. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Umuriro ku gicaniro mwega twaje kubwiraga Imana ntiki yabwiraga Aaron Oh yeah. nabe naro. Oya ni twebwe
umuriro wo ku gicaniro tukagire gute tukazima. iyo umuriro wazimye ku gicaniro hazaba ibintu bikomeye cyane. Yego. Muribuka iwacu nagaza mbibona iri ya ruguru, nagaza mbyuka ngiye nko hanze mu ijoro, nagira gucya mu gikoni kubera kuko kitari gikinze, nagira cyo nkabona kabwa gasose mu gikoni, kare kagiye kugira gute, kare karyamye muziko iriye, kubera kuko nta muriro urimo, hakabwa kaja kuryama Muziko cyane, kubera ko nta kikirimo umuriro. Ariko iyo haje kuba umuriro wogeza ngo koryamamo uko inkuru ntishitse neza. Ukonde mwumvise habari hakabwa kuraga koryama muziko rigize yaryaka zokunda zagenze gute kosha hamvu karyama muri rya ziko nuko umuriro wo warazimye cyane. Gichunguza. Haleluya. Nanezerewe cyane ngisoma rino jambo turi kumwe, byanesheje cyane. Mose ngumunsi umwe aragiye kwa sebukwe kwa Yetiro, noneho ngo ari ku musozi w'Imana ngo abona atukuza milele. amen, haleluya. Abona umuriro, abona igihuru kiri kwaka. Si igitangaza kuko igihuru cyo kwaka, oya ni ibisanzwe cyane. twagaza mubona ko ikibira cyagaza gisha. Yego. Amen. Haleluya. Icyatangaje Mose nuko ngo ico gihuru cyaza cyaka ariko tikizime, tikigeraho gisha ngo gishire kirangi gikongoke. Tari tutatangaje Mose aravuga ati none ibi bintu byabaye ni biki ku musozi usanzwe usha ibihuru bigasha, none kiriya gihuru cyo ko kiri gusa nyamara tigikongoke niki cyabaye. Atukuzo milele. Haleluya. Muzi impamvu cyaza gisha tigikongoke? Oya nuko cyari cicaye mu Imana. Atukuzo milele. amen. Mpamvu cyaza gisha tigikongoke ngo kirangire nuko cyari kirimo Imana. Atukuzo. Haleluya. Mpamvu cyaza gisha tigikongoke nuko cyari cicayemo Imana. Imana n'umuriro cyane. Yaravuze Paulo mu Baroma aravuga ngo mutange imibiri yanyu bibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Atukuze milele. Mutange imibiri yanyu. Imana nayo n'umuriro iraza ibe muri wowe, kandi nimara kuba muri wowe umuriro nta dobele mwainasi tangu na edomena. Atukuze milele. Umuriro tuzigera uzima uri mu Imana muri wewe. Tibikunda ku umuriro wozima Imana iri muri wewe. Igicaniro kizahora cyatse kubera kuko Imana igize gute yicaye muri wewe. Mpamvu umuriro wazimye muri wowe, impamvu ituma tutakubona nk'umuriro nuko Imana itari muri wewe, nuko Imana yimuwe muri wowe. Tikibamo yaragiye. Amen. Naje kubabwira ngo musane kandi bicaniro cyane. Musamora mwenyegeje igicaniro kiza gihora cyane. Bene Aroni bamaze kubona ko umuriro wabazimanye kuko amakosa bari bakoze yo kujabura. Atukuza milele. Haleluya. Ngo baragenda basana amakara bashira mu gicaniro cyane. Imana irabigaye. Imaze kubigaya icyo yabakoreye yarabishe, kubera ko yari yarabahaye itegeko avuga ngo ntimukigere musinzira, muzahore muri maso. Nta wundi murimo tubahaye ni hariya ku gicaniro ariho muzahora, ariho muzaba. Nanje zafata abantu banje bazababeshaho. Atukuze milele. Nta wundi murimo tubahaye keretse gusa
uwo kureba igicaniro ntikigere kizima. Muza muhora mwenyegeza umunsi ku wundi, umunsi ku wundi. Hallelujah. Amen. Dore twenyegeza kugira ngo ibicaniro byacu tubikagire Tibikaze. atukuze mire. Amen. Amaherezo yabo barapfuye cyane, barahambwa tibanaririrwa nasi. Atukuze mire. Amen. Amen. Hallelujah. Mureke dusana ibicaniro cyane. Nimba wabona kuko Imana itakiri muri wewe, twongere kandi duse birashoboka cyane. zokunda. Yego. Zokunda cyane. kuko igicaniro cyogira gute cyosura kandi gusana. Umuntu urimo igicaniro ntazayoberana. Umuntu ufite umuriro n'umuntu ufite imbeho bazayoberana. Oya. Boyoberana. Oya. Umuntu ufite imbeho azatondwa n'urumeza cyane. Umuntu urimo umuriro nawe hazashuha umubiri ugashuha agasusuruka azagaragara biza bigaragara. Umuntu wagiye ku muriro wose umuriro azayoberana. Icambere aza kunyuraho kumva nk'umwotsi kuramunukaho. Umuntu wicaye ku muriro neza, wicaye ku gicaniro neza akota, usumunyuraho yakunyuraho gutya ukabimenya, ukumva umwotsi kuranuka kuri we. Baragasa umuriro. Amen. Hallelujah. Naho umuntu wakonjewe urumeza ruzagwama rugaragara rwose. Zakayura saa sita ku zuba. Amen. Hallelujah. Akayura kuziye mpamvu kubera kuko Imana itari muri we cyane. Israeli ngo bamaze kwimura Imana, bamaze guta Imana, hatukuza milele. Amen. Bamaze kwinjira mu bigirwamana, bamaze kwinjira mu mafuti ibyo Imana yari yarababushije zose, atukuza milele. Amen. Imana ngo ivugira mu mugaragu wayo Eliya, amaze kureba ibyaha byakozwe muri Israeli, aravuga ngo amen. Aravuga ngo uhereye none kubera amakosa ndi kubona na Ahabu, amen, kubera amafuti ndi kumubonana n'abanyagihugu biwe bose, uhereye umunsi imvura ndayihagaritse ntikagwe hano, abantu izari zabakubite kugeza aho bazumva. Amen. Hallelujah baba. Turi kumwe cyane. Tere haleluya. Ko turavuga ngo umuriro uhore waka ku gicaniro. Kandangiza ubwo abantu batangiye guhaguruka. Umuriro ku gicaniro uhore waka. Israeli ngo bazimya umuriro, bimura Imana muri bo. Imana iragenda iyo umuriro Imana yavuye muri mwebwe, hari ingaruka zaziba mu gihugu, zikaba mu itorero, zikaba kuri wowe, zikaba ndetse no ku bana bawe, kubera uko igicaniro cyagize gute cyazimye. Yego. Igicaniro cyazimye, hari ibintu bikomeye bizabiba mu gihugu. Igicaniro cyarazimye muri Israeli, imvura irabura, imigezi irakama, amashami atangira gupfa kubera inzara, kubera ko igicaniro cyazimye muri Israeli. Amen. Igicaniro kiza gituma ibintu byinshi, imigisha myinshi ihagarara. Ariko ni watsi igitaramo muri wowe, igicaniro ukongera ukacyaza, hari imigisha uzabona, hari imigisha izafunguka kubwawe, kubera kuko wakije igicaniro kandi muri wowe. Atukuza. Amen. Hallelujah. Tere haleluya. cyane. Haleluya. Eliya amaze kubibona gutya, atukuza milele, ahagarika imvura. Imvura irahagarara. Imaze guhagarara, arahunga ngo ashaka ku kagezi Kereti. Amen. Ahagira iminsi.
inzara iraba mu gihugu cyane. ibintu bimwe bitangira kwangirika. Ahabu ategeka umugaragu wiwe amaze kubona kuko byakomeye ndetse n'amafarashi yiwe n'indogobe n'ibiki bigiye gupfa amatungo yiwe, abwira umugaragu wiwe Obadiya, aramubwira ati werekeza aha naje nerekeza iyi, tugende dushakashake turebe kuko amen tubona utwasi twohembura haya masho yacu ibintu bikagenda neza, hakareka kudushirana. Atukuze milele. Amen baba. Garagu y'Imana agenda gushaka ivyo byatsi kugira ngo amasho ibintu bigende neza. Atukuze milele. Amen. Abantu batangiye kurebana, mureke ndangize iri jambo. Eliya araza yiyereka Ahabu. Amaze kwiyereka Ahabu, atukuze milele. Ahabu aramubwira ati, ni wewe Eliya usubiye kandi kugaragara muri Isiraheli, wewe wateje amafa muri Isiraheli ibintu bikagendeka nabi. Eliya aramubwira ati, ntabwo ari jewe ahubwo ni wowe n'inzu ya so byatumye Isiraheli ihura n'ibi bibazo zo kutabona imvura. Rero genda untenanirize abantu, numara ubafate duhurire ku musozi i Karumeli. Atukuze milele. Nitumara guhurira hariya i Karumeli, duhamagare Imana, ugenda uhamagare abahanuzi ba Bali n'abashera bose bateranye. Yego. Nitumara gushika hariya, Imana iri busubirishe umuriro, aba ariyo twese dusenga. Amen. Hallelujah. Babyumvikana n'umwana mwamaremera. Atukuze milele. Ikintu Eliya yarakeneye cyambere, yarakeneye ngo abanze abona abantu, namara kubona abantu atukuze milele, azabibutsa, azakora ibitangaza, ajyakora ibintu habantu atukuze milele bazumva kandi bazongera kandi bagire gute basane igicane. Amen. Hallelujah. Mwamara bahamagaza abantu bitaba bose ku musozi Karumeli, ngo bashitse atukuze milele. Eliya aravuga ati, muzane imfizi zibiri, iyanyu ni yanje, dutambire Imana. Kandi kubera kuko ari mwe benshi nimwe mutangira mubanza. Baratangiye babahanuzi ba Bali, barasenga Imana ntiyagira gute, Imana yabo tiyabumva. Bali ntiyabumva kubera kuko itagira amatwi, igira amatwi ariko itazayumva, igira amaso itazibona, igira n'akanwa itazivuga, igira amaboko tikore. Atukuze milele. Duheze Imana icyubahiro. Turi tube hano. Darangije. Barasenga barikebagura, Imana yabo ntiyagira icyo isubiza. Ngo bageze igihe cyane munsi, atukuze milele. Bageze igihe cyane munsi cyo gutamba ibitambo, atukuze milele. Eliya umugaragu w'Imana ngo ahamagara abantu, arababwira ati nimunyegere. Atukuze milele. Hallelujah. Eliya ahamagara abantu, arababwira ngo nimunyegere cyane. Amaze kwegeza abantu iruhande rwiwe, atukuze milele. Hallelujah. Hallelujah. Amaze kwegeza abantu imbere yiwe, ikintu ngo yakoze cyambere, ngo yarababwiye ati nimutorera amabuye 12. Yego. Agereranwa n'imiryango ya Isiraheli ko ari 12. Yego. Muyanshira hano imbere. Amen. Hallelujah. Eliya ngo akoze icyo gitangaza gusa agihamagaza amabuye 12, ngo abantu batangira kumva bo kwegera. Abantu ngo batangira kumva ibintu muri bo. Abantu ngo batangira kwibuka, bari bagiwe. Abantu bongera kandi kwibuka, baravuga ngo nuko abatamzi bake bagaza babigeza cyane. Dutere haleluya. Eliya afata amabuye ngo arayashinga, asana igicani, atukuza milele. Ibuye risibura ngo n'urufatiro cyane. Eliya yongera kandi agira urufatiro muri Isiraheli, ashinga urufatiro muri Isiraheli cyane. Amen. Hallelujah. Ashinga urufatiro. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Arangize ngo acimba ngo uruhavu kuri cya gicaniro, amaze kugisana rwa ruhavu atukuze milele. Aravuga ngo iyi ciye, ni ukuvuga ngo ni imigenderanire y'abantu
Cyane. n'Imana. Rwa ruhavu nico rwasiguraga imigenderanire y'abantu n'Imana, kubera kuko imigenderanire y'abantu n'Imana yari yarashize, yari yarakuweho. Atukuze mirene. Amen. Eliya aravuga ngo ngiye gushiraho imigenderanire hagati y'abantu n'Imana. Abantu bongere kandi bagira ubusabane n'Imana. Abantu bongere kandi basabane n'Imana. Hallelujah, Baba. Atukuze minere. Amen. Arababwira ngo mumene mw'amazi, bamena mw'amazi, barasubira bamena mw'amazi. Amen. Ubundi amazi n'umuriro n'ibintu bitaza bijana. Amazi azazimya umuriro, ariko Eliya akoresha umuriro kugira ngo azimye amazi, kugira ngo abantu bakunde bongere bagarukire Imana, babone ibitangaza by'Imana. Amazi atukuza milele. Amen. Amazi bisigura ngo n'umwuka h'ijambo ry'Imana, kandi akamaro k'umwuka wera nukugira gute? Nuguhembura Cyane. akamaro k'amazi. Amazi murabizi mu mubiri hano muri nosi. Atukuze milele. Amazi azahembura umwuka nawe uzuhembura imitima yapfuye. Atukuze. Eliya arasenga. Eliya amaze kwegeza abantu ku Mana, amaze gushinga urufatiro muri Israel, kandi amaze kugira imigenderanire y'abantu n'Imana. Atukuze milele. Arasenga. Amaze gusenga abwira Imana ati, Mana ya Isaka, Mana ya Aburahamu, Mana ya Yakobo, uyu munsi wa none bimenyekane kuko ari wowe Mana, kandi bimenyekane kuko ndi umugaragu wawe ntazambesha. Hatukuze milele. Hallelujah. Bimenyekane muri Israeli uyu munsi wa none Abanyesirayeli bibagiwe Imana, abantu batakibamo Imana, abantu bimuye Imana. Uyu munsi wa none bimenyekane kuko ari wowe Mana. Muri uko gicaniro we Ore waka. ngo muri uwo mwanya umuriro nguramanuka uvuye mu ijuru utwika cya gicaniro Eliya yari yasanye cyose, ari amabuye, ari za nyama, ari y'amazi, ari wa mukungugu. Umuriro uva mu ijuru ngurabitwika byose bigira gute? Birashira. Muri uko gicaniro tukazima. Ore waka. Televasiyo rapide, umuriro wo ku gicaniro tukazima uzahore waka, dore kuko muri intervasiyo rapide. Amen. Hallelujah. Sindeka kubabwira ngo nuko twasanye. Oh yeah. Oya. Iyo zina rizabakoraho. Nimutarebera amaso ngo mube maso. Ngo mube maso. Ibicaniro ngo bihore byaka. Cyane. Amen. Namwe bagaragu b'Imana, abakozi b'Imana, abasore, abantu bari mu kukureba uri hano kuri podium uri kuririmba, bakagira ngo umuriro kurimo, naho n'umwotsi gusa abantu ko bararangiza kotsi kari muri wewe, bakagira ngo hari umuriro uri indani, nyamara n'umwotsi gusa uri gutumuka. Amen. Abaririmbye muri mukuza mukaririmba aho uri mu muriro ko muraga ntazamenyekana se, n'abantu tuzatuzumva n'abandi nuko cyane. Abasore bo muri Agape tugende twake kugira ngo twatse itorero nitwe imbaraga yazo. Abasore nizo mbaraga z'itorero. Mwe kurangara kugira ngo umuriro tukazime, mwe gusinzira umuriro wo kugicaniro uhore waka muri mwebwe. Umuriro wo kugicaniro tukigere uzima habe n'umunsi n'umwe, kugira ngo muramire byinshi muri no torero, nuko muzopfukama mugasenga mugahora mu bicaniro. Dutere haleluya n'icane. Mureka abantu baturangize nk'umuriro, kandi ntituzotubanyuraho guke, tuzotubanukira umuriro batwumve nk'umuriro. Dutere haleluya. Ndama n'icane muhagarike zimwe.
Ongera kandi utere haleluya. Umuriro w'Imana tukazime muri wowe. Haleluya. Ngwino. Tibura gato Faustin. Tibura gato. Shiramo ntakibazo. Mugaruke mbereke abanaziri namwe ni muzi. Hanyuma tugiye gusirimba igisirimba kimwe kubera ko abantu murabona ko barataha amasaha yagiye kandi na hano mu quartier iyo amasaha ageze aha baza badutegeka kugabanya ibyuma. Hari n'abataha kumutakura biri mu kutugora cyane kwideplasa iyo amasaha yagiye nijoro. Turabashimiye, Imana ibaha umugisha. Umuvuga butumwa wacu tumukomera amashi menshi cyane. Imana iguhe umugisha baba. Imana ikugirire neza umuriro ntukazime. Aha yabwiriza hariya natekereje ibintu nka bitatu. Atukose. Nabitekereje numva ngize ubwoba. Tubona uko twari tugize gucya twe turi hano imbere. Kisi kimenyetso cyuko umuriro uri muri twebwe. Ibindi bihagije kugira ngo twereke abantu ko dufite umuriro. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Mfite irindi jambo rya kabiri nakuyemo. Ni ijambo ryo gusinzira. Sinarinzi ko igicaniro kiza gisinzira. Ariko yabivuze guki. Sanga n'igicaniro kiza gisinzira. Hari igihe abantu baza bagisinziriza. Bazagisinziriza. Bagafata igishito bakaciziza mu ivu bakarirenzaho nta mwotsi kuvumbika papa. Nta mwotsi uzamuka. Nta mwotsi iyo bashitse igishito nijoro bakarenzaho ivu. Nta mwotsi uzuza kubera ko barengeze ivu. Ariko mu gindani habakirimo akariro. Ariko ni umuriro utoterekaho amazi ngo ashuhe, ni umuriro utoshiraho ibishimo ngo bitogote. Ariko wabwirije papa, wabwirije. Twongere dukomere ijambo ry'Imana. Ibintu bitatu natahuye. Singiye kuba umuvuga butumwa, ariko reka mbasabe mutambuke dukubite igisirimba kimwe nitumara dusengera imitwaro. Jewe ndayifite. Jewe mfite imitwaro. Nimba mwebwe ntayo mwazanye, Imana ihabwa icubahiro. Jewe ndayifite. Twama tuyikubita ngo mu minota nk'itanu. Muri iyo minota 5 Moise ni uza gusenga. Arasenga asengera imitwaro abantu bose bafite mu mitima n'iyindi abantu bazanye bafite hano ku ruhande. Imana itugirire neza. Nyuma ya Moise gusenga, Bishopu aramahaguruka adusabira umugisha, asezerere abantu nuko dutahana Imana. Imana ibaha umugisha. Kandi mwagize neza, abitavye Imana ibagirira neza. Nimutambuke rero iminota 5
dusengera ibyo byifuzo twese dufatikanyije, hanyuma Moise araza gusengera ibyo byifuzo, bishopu aze kuturangiriza amateraniro. Amasaha yagiye, Mungu ababarike. Twagiye papa.
Bwana asifiwe. Amen. Ngwino usenge. Ngwino kabisa. Ariko ye. Kandi aho twari tugeze papa.